أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. فقال الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله مع الصابرين. وقال قائل: ترجو النجاة ولم تسلك مسالكها، إن السفينة لا تجري على اليبس. صدق الله العظيم وصدق القائل. Hadirin, mi ayah nyang mubahgia. Sigohlom lé geutanyoe tapeugah haba nyang leubeh jiôh, mari kheueh hai mi lé geutanyoe sama-sama tapujoe sidroe Po teu Allah Azza wa Jalla, nyang mana lé Allah hai mi, nyang sabe-sabe lé Allah neubi nikmat dan rahmat keupada kita. Dari seukian banyaknya nikmat Allah nyang ka neubi keupada geutanyoe, na kheueh saboh nikmat nyang cukôp meuhareuga neubi lé Allah keupada geutanyoe, yaitu nikmat lahirnya Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sehingga deungon beureukat lahé Nabi hai mi, lé geutanyoe ka dapat tarasakan bagaimana manisnya nikmat iman dan nikmat Islam. Nyang mana oleh Allah, seukira hai mi lé geutanyoe manusia, lé geutanyoe umat, geutanyoe udeb ibadat cukôp teuga, ibadah uroe malam keupada Allah. Tapi Allah boleh-boleh saja geutanyoe nyang ibadat nyan hai mi neupeutamong dalam neuraka. Meunan cit seubalek jih hai mi, kadang lé geutanyoe lam donya maksiet luar biasa, piep bakong, mabök, tapi boleh bagi Allah ureuëng nyang maksiet nyan neupeutamong dalam syurga Allah. Itu hak Allah tu. Oman Teungku meunyoe meunan neupeugah keupeue taibadat lom. Silakan hai mi lé geutanyoe uroe nyoe han taibadat. Tapi ingat hai mi, Allah neujanjikan, nyang taat tempatnya syurga, nyang laknat tempatnya neraka. Allah tidak akan pernah mengingkari janjinya. Karena Allah Teungku la tukhliful mi'ad, Allah hana neuingkar janji. Maka peubuet uroe nyoe peue-peue nyang galak lé geutanyoe. Ata nyang geutanyoe peubuet nyan hai mi mandum akan neupeurtanggong-jawab di sisi Allah. Contoh tapeugah hai mi, buet nyang hana teujalok geutanyoe nyan juga akan neutanyong singoh lé Allah. Lé geutanyoe bak taduek-duek hai Teungku hana buet, tacok sikrak puréh, tatuléh-tuléh bak tanoh, taceucue, nyan hal nyang lagée nyan juga singoh akan neupareksa oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Seulangkah nibak nyan, rahmat meuiréng deungon saleuem. Mari sama-sama lé geutanyoe meudoakan bak Allah, agar kiranya lé Allah beuneupeutroh hai mi keupada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nyang mana oleh Rasulullah nyang ka lheueh neuba geutanyoe daripada alam jahiliyah keupada alam nyang Islamiyah nyang lagée nyoe rupa. 600 thon hai mi gohlom lahé Nabi bak watée nyan. 600 thon lheueh Nabi Isa. Bak watée nyan tan lé agama lam alam hai Teungku. Udeb manusia bak watée nyan lagée udeb lam uteuen. Nyang mabök-mabök, nyang meujudi-meujudi. Ureuëng inong bak watée nyan hai mi lagée kuéh lam cupék, óh watée han lé disumpom sinan. Jangankan geutanyoe manusia, binatang-binatang merasakan gohlom lahé Nabi Teungku. Tapi di saat umat bak watée nyan membutuhkan kepada seorang pemimpin, saat manusia watée nyan peureulée kepada sidroe pemimpin hai mi, neuutuslah lé Allah bak watée nyan sidroe pemimpin dunia, melalui rahim seorang ibu yang bernama Aminah. Maka óh lahé Nabi, hai mi, bansigom donya merasakan rahmatan lil alamin. Beulah rahmat meuiréng deungon saleuem, sama-sama geutanyoe meudoa bak Allah, agar kiranya lé Allah beuneupeutroh cit keupada al dan sahabat beliau. Nyang mana lé al dan sahabat nyoe, hai mi, nyang sabe-sabe sajan Rasulullah, baik nyan dikala seunang maupun dikala susah. Nyang mana lé sahabat, hai mi, nyang rela janda peurumoh, rela yatim aneuëk demi menegakkan kalimatul haq, yakni la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Kiban cinta sahabat keu Nabi, hai mi, di saat Saidina Abu Bakar, Teungku, neujak muprang deungon Rasulullah, lé Abu Bakar bak watée nyan sigoe neujak ukeue, sigoe neujak u likot. Tujuan peue? Apabila na musoh, hai mi, dipanah Rasulullah, bék keunong tuboh nyang mulia. Apabila na ranjo dikeue, hai mi, bék keunong, bék tutôb gaki Nabi, beututôb gaki Saidina Abu Bakar dilée. Nyan dum cinta para sahabat Nabi. Seulangkah nibak nyan, hai mi, rahmat meuiréng deungon saleuem lom geutanyoe meudoa bak Allah, agar lé Allah beuneupeutroh kheueh keupada para alim ulama, ulama nyang mutaqaddimin atawa ulama nyang mutaakhirin, dan ulama nyang muktabar nyang mantong neukeubah sidroe sapat teuk oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Uroe nyoe, hai mi, taakui ataupun han, ulama uroe nyoe nyang peutunyok geutanyoe, uroe nyoe ulama nyang peuturi teuh ureuëng syiek teuh ayah teuh bagi geutanyoe, uroe nyoe ulama nyang peutauhid geutanyoe. Uroe nyoe keuadaan ulama-ulama geutanyoe dalam keuadaan sakét teuk. Ulama geutanyoe dalam keuadaan ka tuha-tuha. Jumat nyang ka beursa, Teungku, ka neucok lom sidroe lé Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salah sidroe murid nyang teutuha daripada Abuya Muda Wali, Teungku Abu Matangkeh. Ka neuwoe bak Allah, neucok lé Allah, hai mi, neucabot iéleumé nyang na lam donya. Kon makna neucabot iéleumé, hai mi, neucok iéleumé geutanyoe na iéleumé teuh, Teungku, na malém 60% geucabot lé Allah, 30 kon meunan. Neucabot para alim ulama lé Allah. Soe lom, hai mi, uroe nyoe gantoe Abon Seulimum. Soe lom gantoe Abuya. Uroe nyoe keuadaan ulama geutanyoe dalam keuadaan sakét. Tameudoa bak Allah, hai mi, agar lé Allah beuneupeusehat ulama-ulama nyang na di Aceh. Beuneulindong lé Allah, ho mantong ureuëng nyan neulangkah, hai mi. Hadirin mi ayah yang dimuliakan Allah. Kata-kata penghormatan ulôn tuan yang terutama sekali, yaitu kepada Pak Geuchik nyang ka meutingku tijik ngon rakyat dumna. Geutamong jurông nyoe, geuteubiet jurông jih, beulanja geuhabéh hana geukira. Adak na beulanja, hai mi, cuma sitali, seb keu sira ka han seb keu capli. Pula penghormatan lôn tuan kepada Teungku Imum Meulasah, kepada gurée-gurée kamoe nyang ka troh neulangkah u teumpat nyoe, dan juga penghormatan lôn tuan hana tuwoe cit kepada tuha peuet, tuha lapan, dan juga kepada kepala pemuda dan karyawannya. Nyang mana, hai mi, perjuangan pemuda geutanyoe uroe nyoe luar biasa, mi. Memang kali nyoe dakwah beda that bak geutanyoe. Le ka perubahan. Mungkin nyan disebabkan persatuan, sehingga terwujud acara geutanyoe lagée nyoe rupa mewah. Na tapeuduek cerdas cermat dan acara berzikir bersama. Nyan pakon mandum karena kekompakan. Mungkin hai mi pemuda geutanyoe na geumeurunoe, na geumeurunoe bak pageue. Karena lé ulama, hai mi, neupeugah geuyue meurunoe bak pageue. Peue nyang na bak pageue nyan, yaitu dua boh sifeuet nyang geuyue meurunoe lé ulama. Nyang peurtama bak pageue nyan na sifeuet istiqamah. Nyang keudua sifeuet saling keubeursamaan. Meuseu na pageue saboh, hai Teungku, hana ikheun lé pageue nyoe, óh lewat manok hai. Ikah urusan jaga manok, manok ilôn leumo, nyan meunyo jak leumo blah lôn hana urusan lôn, hana meunan pageue. Dijak leumo, leumo ditham. Dijak manok, manok ditham. Mandum tanggong jaweueb bersama. Dan juga bak pageue nyan na sifeuet istiqamah. Lé peumuda geutanyoe Teungku di saat acara tasambot hari lahirnya Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nyang jak keureuja woe Teungku, nyang ka jak meuranto-meuranto woe mandum untuk geupeurayeuk uroe lahé Nabi Teungku. Dan juga kata-kata penghormatan lôn tuan hana tuwoe cit yang setinggi-tingginya kepada gurée kamoe Teungku Yusri Putéh nyang dari jiôh ka troh neulangkah keunoe, yaitu dalam acara neujak bi sikrak mauizah bagi geutanyoe dalam rangka taperingati hari lahirnya Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mi nyang meutuwah, ayah nyang mubahgia. Mungkin 'et noe mantong mukadimah geutanyoe langsong tapeutamong dalam acara. Acara yang pertama yaitu protokol oleh saya sendiri. Acara yang kedua yaitu pembaca surat suci Al-Quran. Dalam hal nyoe akan dilantunkan oleh Teungku Syahidul Aulia. Kepada Teungku Syahidul Aulia, kamoe persilakan dengan segala hormat.